níl mé Jack an nocht mar na hálín bhí mé buchaní lá bhí an amse go merh agus bhí an sí séir ar an toladh agus glunne isce bh agam, so ní mé ri smaoinmh ar buchant na héanamh méid smaoinmh ar an beit an seaamh chun éisteach leis na gradam bhí brunta. Hála go scríb me go leordan riscéil seo le linn na ddíon glasala agus nó nar ceadú gan acha amach which are a couple of kilometer fan te agus bhí me siúil agus a smúintú ar na charachta seo agus go dhéhí se go dhéanú. Gus an amalt é bhhaim a gur mai cinál leathar mire. Well, ní súla be hamna sin dúis na ríide ach chama a bhór a pein na ríide. Is teis intachan é se a leabhar chumach was cór an fphobal a leabhar a chus na siopaí agus cinnú go ganachfar agus go léthar a leabhar nolig seo. Mar is leabhar nolagiúil é na ríide agus ní bhfuil a taríach deisháin í chur faoi bráid na fphobal. Tá sé teas sin ar scríban tú leor na dhéon daine agus na aithinttas na cinál seo. Mít a sáasta son na bhfuiltethirí fásan agus tú sé seo son na foilsitheoireachta cumáid agus cólaíad chlóir chunach do bhfuil an stair acu agus tá sean aithne go mar bhíhall chunéal go háirid agus bheith aithne chutha go mar ar gcuird agus ar láithna agus iad agus mar sin is cóir an taithinte sin a thuirtáil sin. Tá just chóir bís. Nuair tú scríb leabhar nar thosaíonn sé amach ar an saoil ní anach scribal le leabhar nótaí, agus an dúis ná an leabhar eáil i gló, tá sé sin do creidte. An cé dúis ná go nglachtar leis, an dara dúis nuair aon tú máiseúir le bheith obair le atá aontacht ar fad. So, éonar do tharlín in the sin, tá sé do creidte.